Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Bugün cuma künü, Allahu Teala yapqan ibadetleriñizni, dualarıñıznı qabul eylesin, inşallah kelecek de cumalarğa yetiştirsin. Er daim kibi endi adet üzre Kiyev vaqtına köre dört buçuqta aqşam diniy yayınıznı seyir etesiñiz ana tilimizde canlı efirde. Siziñle beraberlikte Ayder İsa oğlu Rustemov, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ müftisi. Bugünki mevzumız, subetimiz, böyle onı da adlandırdım, Sefer bizim, zafer ise Allahnıñdır. Bu mevzu aktual olğanını tüşünem, çünki bir baqsaq, umumen islâm alemine, ümmetimizge er taraftan darbe, basqın tübünde. Elbette ki, hususan Vatanımızğa baqsaq, işğal tübünde, basqın tübünde. Apisler, Allahu Teala, dua etemiz, Allahu Teala eñ vaqıtlarğa, vaqıtlarda azat etmege nasip eylesin. Elbette ki, zafer degenimiz bu yeñiş ya da ğalebe. Rusçası pobeda yani. Allahu Teala ğalebeni bağışlay tek sevgili qullarına, tek Oña inanğan, işanğan, iman etken qullarına. Ve kim bu imana saip çıqsa, Allahu Teala mıtlaqa oña bu ğalebenini bağışlar. Amma bu ğalebeniñ yolunda belli bir sebepler bar, belli bir işaretler ve alâmetler bar. İşte, biz, eger de biz bir musulman qırımlı halq olaraq duşmanlarımıznı yeñmege istesek, ğalebe qazanmaq istesek, mıtlaqa bu sebeplerge diqqatla baqmaq kerekmiz. Ve bu sebepler episi, elbette ki, Allahu Teala Yüce Kitabından bahs etile. Ve inşallah tek-tek bu sebeplerni biz, inşallah, muzakere etecekmiz bu yayında ve eger de yetişmesek, inşallah, kelecek yayınlarda onı tamamlarıq. Birinci sebep, aytqan kibi, bu Allahqa iman etmek. Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim. Baqıñız, Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne ayta? İnna lenansuru rusulena vellezine amenu fil hayatid dunya ve yevme yekumul eşhad. Muaqqaq ki, Allahu Teala öz resullerini destekley, destek bere ve ğalebe bağışlay ve kimni? Kim iman etti. Yani bir cümlede Allahu Teala resuller, resullerden bahs ete, ondan soñra soydaş azalarından birisi, odnorodnıy çlenniy predlojeniyä, Allahu Teala qoşa ve ayta, Vellezine amanu, kim Allahqa iman etti. Fil hayati dunya, bu, bu ayatta, yani bu ayatta mahsus Allahu subhane teala bunı da muzakere ete. Başqa ayette Allahu subhane teala ayta ki, Ve kâne haqqan aleyna nasrul mu'minin. Allahu Teala ayta ki, ve bizim borcumuz edi ki, müminlerge destek bermek, müminlerge ğalebe qazandırmaq, bağışlamaq. Nasr eki manası bar, ya da destek, ya da ğalebe. Ve eki tercüme aslında ola bilir. Ve tefsirlerde bu keçe. Bu ayette diqqat çekenimiz, çekkenimiz nedir? Allahu Teala müminlerniñ destegini, müminlerniñ ğalebelerini öz borcu kibi bellettire. Diqqat çekkenimiz bu. Ve elbette ki, musulmanlar, müminler isyan yapsa, yani günahkâr olsa, Allahu Teala, elbette ki, bu episi günahlarını iman derecesine, seviyesine tesir etecek ve ğalebetni uzaqlaştıracaq, erteyelecek. Bu birinci sebep. İkinci sebep, bu destege saip çıqmaq ya da aq, aq bulmaq, aq etmek, bu sabır, sabır meselesi. Ve sabır degenimizni, elbette ki, nasıl kontekstte keçe ayetlerde şimdi körecekmiz, sabır bağlı mucadeleden, küreşten. Yani sabır, adi bu duşman keldi, işğal etti topraqlarımıznı, bugün bunı yasaqladı, yarın olarnı attı apiske, sabır etelim, yoq, bu manada degil. Küreş etip te ve küreşte sabır etip, etmek, bu manada kele. Ve baqıñız, Allahu Teala Yüce Kitabında ne ayta? Balâ in tasbiru ve tattaqu. Elbette ki, siz sabır etseñiz ve Allahtan qorqsañız, ve etukum min form, hâzâ yumdidkum rabbukum bi hamsati alâfin minel melâiketi musavvimin. Allahu Teala Rabbiñiz sizge, bu Bedr savaşında belli bir hadise, Allahu Teala sizge berecek, bağışlayacaq melekler. 5000 işaretli melek. Ve bilemiz ki, bu melekler Bedir savaşında musulmanlarnıñ sayısı 300 falan kibi sayısı bar edi. Kefereniñ sayısı üç, üç qat ziyade edi. Amma Allahu Teala, subhane Teala, meleklerini yolladı. Ve bazı sahabeler ayta ki, melekler tek bu savaşta yardımcı oldılar müminlerge. Amma bilemiz ki, Uhud savaşında buna da tesbit etken metinler bar, hadisler bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emirini yerine qoymayıp da, musulmanlar ilk etapta bu savaşta mağlüp qaldılar, yani basqın tübünde qaldılar. Halid ibnül Valid o zamanda daa musulman olmadı, Allahnıñ qılıçı. İşte musulmanlar dağdan tüştüler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir etti dağnı terk etmemege, amma bunı yerine ketirmediler ve darbe keldi. Sırtından musulmanlarğa. Ve bazı eserlerde keçe ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında sağ taraftan ve sol taraftan iki adam onı muhafaza ediler, yani savaşlana ediler. Ve kimse olarnı bilmey edi. Birisi bem-beyaz, ekisi de renki qara edi. Ve işte bu rivayetler tesbit ete ki, bunlar epsileri melekler ediler. Başqa ayette Allahu subhane teala ayta ki, Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu. Allahqa ve Onıñ Resulüne itaat etiñiz ve qavğaşmañız bir-biriñizden. Fetefşelu. Böyle yapsañız, yapsañız, ğalebe qazanmayacaqsıñız, husranda qalacaqsıñız. Ve tezhebe rihukum. Quvvetiñizni Qayb eteceksiñiz. Vasbiru innallaha ma'as-sabirin. Ve sabır etiñiz, muaqqıq ki, Allahu Teala sabır etkenler, etkenlerniñ qullarından beraberdir. Yani baqıñız, sabır meselesi birinci ve ekinci ayette küreş siyaqında, kontekstinde kele. Üçünci ayette, Ya eyyühellezîne âmenû, İmran suresiniñ soñ ayeti, Ey iman etkenler, ısbirû, sabır etiñiz, ve sabirû, sabır toplanıñız, toparlanıñız, sabırıñız çoq olsun, ve rabitû, sıñırlarda devamlı imaye etiñiz. Vettequllaha leallekum tuflihun. Allahtan qorquñız, belki de siz muvafaqiyet qazanarsıñız. Üçünci sebep, aslında bu ekinci de sebep olmalıdır ya da birinci, bu ihlâs meselesi. Ğalebe qazanmaq içün. Bu hususta. Allahu subhane taalâ Yüce Kitabında ayta ki, Ey iman etkenler, in tansurullaha yansurkum. Yani bu şart cümlesi, arap gramerinde böyle bir çeşit türlü cümleler bar. Bu cümlelerin sırasında el cümle şartıye, şart cümlesi. Allahu Teala şart olaraq ayta, İn tansurullah, eger de siz Allaha subhane teala destek etseñiz, haşa lillah, elbette ki, Allahu subhane teala destek aslında istemez, o kimsege muhtac degil, aslında biz muhtacmız onıñ destegine. Amma Allahu Teala böyle onı muzakere ete ve büyük ikmet bar bunda. Yani bu manada nasıl manada kele? Eger de siz, siziñ niyetiñiz ter-temiz olsa, Allah rizası içün, Allah'ın sözüni yükseltmek içün, Allah'ın emirini bu ayatta yerine ketirmek içün, İslâm izzetine qavuşmaq içün, eger de siz bu küreşke böyle niyetlerden kirseñiz, yansurkumullah, cevap kelir mıtlaqa, Allahu subhane teala sizge destek, yardım bağışlar, siziñ tarafıñızda, siziñle beraberlikte olacaq. Ve yesebbit aqdamakum, ve sizniñ ayaqlarıñıznı tesbit eter, tır turursıñız. Ya da başqa ayette, Ve leyensurannallaha men yensuruh. Mında tevkid üslübi kele. Tevkid demek ki, bu bir manasını daa ziyade, ziyadesi ile onı qayd etmek, nun-ut tavkid. Bu, elbette ki, bunlar episi arap tiliniñ gramerinde keçken usullar. Allahu Teala muaqqaq, şübesiz ki, kim oña destek berse, ğalebe qazandırır, ğalebe bağışlar, destek berer. İnnallaha leqaviyyun aziz. Şübesiz ki, Allah qaviydir, azizdir, quvet saibi, izzet saibidir. Ve tek dörtünci, baqıñız, dörtünci sebep olaraq, bunlar episi ğalebeniñ sebepleri. Yani nasıl bir musulman, bir mümin ğalebeni qazanmaq, qazanması mümkündir? Kontekstte kelgen şeyler, ayetler. Bu, işte, azırlamaq maddiy taraftan belli sebeplerniñ yerine ketirmek içün. Yani Allahu Teala ayta ki, Ve aiddu lehum mastata'tum min quvve. Siz duşmanlarıñız qarşına, yani İslâm duşmanlarınıñ qarşına, Allah duşmanlarınıñ qarşında Azırlanıñız. Ne azırlanıñız? Quvet. Yani quvet ne berer? Bütün faktorlarnı mında közge ketirmek kerek. Amma bu ayette keçe, min ribatıl hayl. Çünki evelden öyle savaşlana ediler, at üstüne. At. Turhibuna bihi aduvallah ve ilâ ahire. İşte, müim olğan bu, maddiy taraftan azırlamaq, azırlama körmek. Beşinci, bu itilâf, yani birleşmek meselesi, ve ademul ihtilâf, ve hilâf, işte, qavğa, qavraşı, qaşma, bir-birinen, işte, mucadele etip, birleşmek kerekmiz. Bu hususta Allahu Teala ayta, Ve ati'ullaha ve rasulahu. Allahqa ve Onıñ Resulüne itaat etiñiz. Ve aslında bu ayetni ketirdik. Ve la tenaza'u. Bir-biriñizden qavğaşmañız. Qavğa yasaq. Ne içün? Fetefşelu. Çünki husranda qalırsıñız. Muvafaqiyet qazanamazsıñız. Ve tezhebu rihukum. Ve siziñ quvetiñiz kiter. Altıncı sebep, bütün sebeplerniñ sebebidir aslında. İşte, Allahqa, subhanu ve teala, tevekkül etmek. Ana, tevekkül aqiqiy manasında. Yani boş tevekkül degil. Bu hususta Allahu subhanu ve teala ayta ki, Fe izâ azemte fetevekkel alallah. Baqıñız. Eger de sen, sen bir qarar azimkâr şekilde alğan olsañ, bir qararğa kelgen olsañ, aslında bu ayet Uhud savaşında indirilgen bir ayet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. işte, muşavere yaptı sahabelerden ve bazıları ayttılar ki, qalalım Medinede, Medinede bekle, bekleyelim, darbe kelsin, biz imaye etecekmiz. Bazıları dediler ki, yoq, çıqalım şeerin, şeerden, Medineden ve anda savaşlayım. Ve neticesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikinci baqışnı sayladı ve öyle de yaptı. Ve bu hususta Allah subhane teala ayta, Fe iza azemte fetevekkel alallah. Eger de sen azim şekilde, azimkâr şekilde, yani net şekilde qarar aldıñ, Allahqa tevekkül et. Yani netice artıq seniñ elinde degil. Sen elinden kelgeni yap ki, soñra tevekkül et. Ve aslında bu sıfat er bir müminge, müslimge, musulmanğa quvet berer. Çünki o, iç tüşünmez, A, ne içün böyle oldı? Eger de ğalebe kelse, demek ki, Allah'ın subhane teala nimeti. Eger de kelmese, demek ki, o da Allah'ın qaderidir. Demek ki, bir eksikligimiz bar edi. Ve netice öz, öz, özünden men yaptım da, men ettim de, öz nefsinden bağlamay, tek Allah'a subhane teala onı bıraqa. İnnallaha yuhibbul mutavekkilin. Şübesiz ki, muaqqaq ki, Allahu subhane teala Oña tevekkül etken insanlarnı sever. Başqa ayette Allahu Teala ayta ki, Yensurkumullah felâ gâlibe lekum. Eger de Allahu subhane teala sizge destek berse, yardım berse, artıq sizni kimse yenemez. Ve in yahzulkum, eger de Allahu subhane teala sizni desteksiz qaldırsa, femen zellezî yansurukum min ba'di, kim sizge ğalebe bağışlayacaq ondan soñra? Ve alâ-Allahi felyetevekkelil mu'minûn, Allahqa, subhane teala, müminler tevekkül etsinler. Ve başqa ayette Allahu Teala ayta ki, Ve lemmâ berazû li Câlûte ve cunûdihi. Bu Musa aleyhisselam aslında ikâyesi, bilem, Musa degil, ondan evel. Ondan evel işte, Davud, Davud aleyhisselam zamanında. Olar Calüt ve onıñ askerlerine qarşılaştılar ve ayttılar ki, Qalü, ayttılar ki, Rabbena afriğ aleyna sabra, Ey, Rabbimiz, bizge sabır bağışla, ve sebbit aqdamana, bizniñ ayaqlarımıznı tesbit et, vensurna alel qavmil kafirin, yani Allaha tevekkül etip dua ettiler, neticesini Allahqa bıraqtılar, bu manada kele. Ve bizge kâfirlerni yeñmege nasip eyle. Başqa ayette, Baqare suresinde, soñ ayette, müminlerniñ, işte, duası keçe, Allahu Teala bizni ögrete nasıl dua etmege, Ente mevlâna fensurna alel qavmil kâfirin. Ente mevlâna, ey Allah, ey Rabbimiz, sen bizim Mevlâmızdır. Fensurna, bizge ğalebe bağışla, bizge yardım et, keferelerni yeñmege, ğalebe qazanmağa. Yedinci sebep, bu er daim adım atmaq, ilerge ketmek, kompromisler qıdırmamaq. Bu da müim mesele. Bilemiz ki, Musa aleyhisselâm emir etti öz milletine Fılıstin topraqlarını feth etmek içün. Ve bütün halqı o zamanda ne dediler? İzhab ente ve rabbuka faqatila. Ey Musa, sen kit ve seniñ halqıñ, biz kitmeycemiz, anda quvetli böyle insanlar bar, biz olardan qorqamız. Tek eki insan samimiy, sadıq olğan mümin, musulman çıqtılar ve ayttılar ki, Ellezine yehafune, kim qorqa Allahtan, kerçek qorq, en'amallahu aleyhim, Allah subhane teala olarnı, olar, olarnı öz, öz nimetlerini bağışladı. Udhulu aleyhimil bab, kiriñiz o qapıdan. Fa iza dahaltumuhu, eger siz kirseñiz, fa innekum ğalibun, muaqqaq ki, siz ğalebe qazanacaqsıñız. Ve alallahi fetevekkelu in kuntum mu'minin, ve Allahqa tevekkül etiñiz, eger de siz mümin, müminler olasıñız. Sekizinci sebep, bu muşavere meselesi, istişare meselesi. Er daim Kimin elinde emir barsa, olsun müfti, olsun qazi ya da olsun ükümdar, er daim istişare yapmalı. Bu hususta bilemiz ki, Uhud savaşından soñra ayet indirildi, Veleu kunta fazzan galizal qalbi lenfaddu min havlik. Ey Muhammed, eger de sen sert olsañ müminlerge, musulmanlarğa qarşı, olar seni terk eterler ve seniñ yanından uzaqlaşırlar, seni terk eterler. Fa'fu anhum vestağfir lehum, oları afu et, yani olar bir belki de hata işlediler, amma olarnı afu et, vestağfir lehum, Allahqa olar içün yani mağfiret talep et. Ve soñra emir kele Allahtan, ve şavirhum fil amr, olardan istişare yap, muşavere yap. Bazı müfessirler, ulemalar aytalar ki, mında emir, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilemiz ki, elbette ki, vahiy köklerden ala, amma ona rağmen Allahu Teala, baqıñız, emir ete muşavere yapma. Bazı ulemalar ayttılar, muaqqaq yapmalı, yani emir, çünki emir şekilinde indirildi. Bazıları kontekste baqıp, Ayttılar ki, yoq, yani sahabelerniñ qalblerini, yüreklerini yumuşatmaq içün, olarnı toplamaq içün. İki mana da aslında da doğru. Amma bizim diqqat çekimiz bu istişare, muşavere yapmaq, yani bir qarar almazdan evel. Ve başqa ayette Alla subhane teala ayta ki, Ve amruhum şura beynehum. Yani musulmanlarnıñ vaziyeti er daim bu muşaverettedir. Olsun küreş, olsun adiy ayatta. Nasıl saada olsun, muşavere şarttır. Bu sekiz esas usullar bir ğalebeni qazanmaq içün. Daa 12 işaret ve alâmet bar, amma ne yazıq ki, vaqtımız yekünlenmek üzre ve inşallah kelecek seferlerde muaqqaq bu mevzunı tamamlayacamız. Ve işte, bir daha yayınımıznı yekünlenmek qalmazdan evel men ne ister edim qayd etmege, bugün Rusiyede Quran-ı Kerim tefsirlerini yasaqlaylar. Ve aslında mahsus men bu mevzunı bunıñ içün sayladım da. Yani ora o, yani o topraqlarda, yani imamlar olsun, müftiler olsun, köremiz ki, boysunalar. Bu doğru degil. Bu Allahqa subhana Teala, Onıñ Resulüne, bütün musulman ümmetine bir ihanettir. Eger de bugün İbn Kesir tefsir tefsirini yasaqlasalar ve Abdurrahman-ı Saadi olğan tefsirini yasaqlasalar, demek ki, bu aslında Quran-ı Kerimni yasaqlaylar. Bu manada kele. Buna susmaq yañlıştır. Bizim baqışımız bu meselede böyledir. Allahu Teala kelecek cumalarğa yetiştirsin. Ve salillâhumma alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Subhanekallâhumma ve bihamdik, lâ ilâhe illâ ent, estağfiruke Allahumma ve etûbü ileyk. İnşallah ileride körüşeyik.